Yersa ddurt-agi uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu llebsa n lwilaya n Sṭif i lmend n ddurt tadelsant i d-yettwaheggan gar 19 akked 23 furar ideg i nella. D tagnit n ccna d inaẓuren n Sṭif am Ccab Lɛerbi, Ccab Samir d wiyaḍ, d yiwen usarag ɣef yidles n lwilaya-agi i d-izgan ar tama n Bgayet ideg i llan aṭas n Leqbayel. D tagnit n yiwet n tefsirt icudden ɣer llebsa, amezruy, leɛwayed d lmakla di lwilaya-agi n qrib 1,500,000 imezdaɣ. D tagnit ideg i d-tella diɣen yiwet n tefsirt, agi d-tettwalim, anda tulawin-agi n lbaraka fettlent seksu, ẓeṭṭent ixellayen, ssenduyent ikil i lweqt anda tarbaɛt-agi n lbaraka diɣenni ttrajun ma d-yewwi kra. Ma d wagi akka d-tettwalim d aɣerbal, akken teẓram, ur yettɣum ara iṭij. Nesteqsa-d Ḍawiya, tin i d-yekkan di leqdic-agi, ad s-id-nsel. Donc, ini-yi-d kan, ixellayen i sen-teqqarem, neɣ amek i sen-teqqarem? حنا نقول لهم الحنابل، الحنابل. Ih. Acḥal i swan dihin ɣur-wen tura? ماهمش غاليين بزاف، 400، 450، كي كثروا، كثروا 600. Acḥal i ttɣiman bac ad t-xedmen? دير واحد شهرين ولا، إيه، وحنا قاعدين باش نخدموا زوج. Sin wagguren, ماشي واحدة فريدة، إيه، زوج، واحدة من واحدة من. Anwi i ten-yettaɣen aṭas? ما كان حتى شكون يشريه بزاف؟ يشريهم غير تاع l'étranger. تاع l'étranger، ها؟ L'étranger برك يجي يشري. هنايا يشريو غير les couvertures والاخر industriel. إيه، هذا. إيه. والاخرين هذو ولا نشوفوا هذا هو. هذو اشحال يسوان القنديارة كاين؟ يدير حتى ل2 ملايين. 2 ملايين. بالخياطة وكل شيء. D acu ikelfen deg-s aṭas? يكلف الكتان تاعو. الكتان، ها؟ الكتان تاعو. شحال يسوى الكتان؟ الكتان تاعو يدير حتى ل 1500، حتى ل 1800. Oui، ها؟ واحد الوردة كحلة هكذا دير 1800. والخياطة صديقة 900، 800. وهذا يعني يلبسوه غير في العرايس لازم تديه العروس، لازم. إيه. العروس. العروس هذا. إيه، obligé تديه. Les couleurs اللي تحب، ما تديش غير الكحل. الكحل ما نشتيوهش، نقولوا تاع حزن. وبالتالي تدي كلش. أخويا، يا أختي، شكرا. الله Tanemmirt. يعيشك، صح. Lwilaya n Sṭif yesɛan 60 tɣiwanin, tesɛa azal meqqren deg umezruy n tmurt n Lezzayer, s uzamul Ferḥat Ɛebbas d wid yeɣlin f tlelli, ladɣa di magu 1945. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.